Karl-Johan Lips, võib öelda, et päris krõbe algus oli sellele mängule. Võib öelda vist, et teisel poolajal päästi siis see, et Kapla ei pannud sisse. Jaa, et ma arvan, et me ise ka nagu keskendusime rohkem, et alguses võib-olla esimene veerand ei olnud kõige parem keskendumine, lasime neil nagu mugavale rünnakule, et nad panid kotti ja siis selle pealt, kui sa lased vastaselt mugavaks minna, siis teine veerand nagu hakkasid veist nagu hullemaid ka kotti panema, aga eks me loli siuke rääkisime poole ajal, et peame lihtsalt ära kannatama, et mängu lõpul ja nad niimoodi ei viska ja rünnakul oma asjad ära tegema ja täna suutsime seda. See käib, tähtsalt.